Энерги перекетлеме май паракан технологисем паян пирӗн пурнӑҫа питӗ хӑвӑрт кӗме пуҫларӗҫ. Хаксемпе тарифсем пӗрех май ӳссе пыраҫҫӗ те, перекетлӗх ыйтӑвӗ мала тухса тӑрать. Шупашкарти курава икӗ сумлӑ фирма – Беларуҫри «Этон» тата Питӗрти «Термотроник» шӑпах пирӗн пурнӑҫа ҫӑмӑллатмалли хатӗрсем илсе килнӗ. «Этон» ятарласах энергие перекетлеме май паракан хальхи йышши оборудовани кӑларас тӗлӗшпе ӗҫлет. Унпа паян ача сачӗсенче, шкулсенче, аслӑ шкулсенче тата, паллах, нумай хваттерлӗ пурӑнмалли ҫуртсенче анлӑ усӑ кураҫҫӗ. Предприяти представителӗ каласа панӑ тӑрӑх, социаллӑ сфера объекчӗсен ӑшӑтмалли тытӑмӗсене вырнаҫтаракан оборудовани 40% таранах энергие перекетлеме май парать. Ҫурт-йӗрте вара 15-20%. Термотроник вара ӑшӑ энергине шута илекен приборсем кӑларас енӗпе питӗ ӑнӑҫлӑ ӗҫлет. Пытарма кирлӗ мар, ҫак счетчике лартнӑ хыҫҫӑн хваттершӗн тӳлекен укҫа виҫи палӑрмаллах чакать. Питӗ тӗрӗс виҫекен прибор улталама май ҫук. Пысӑк пахалӑхлӑ хурҫӑран тунӑран ӑна лайӑх хӳтӗленӗ. Тӗп модульсене уйрӑм блока вырнаҫтарнӑ. Сивӗ шыва пула тарламасть. Пӗтӗм информаци экран ҫине тухать те каярах вычислителе куҫать. Унта вара цифрӑсем отчета ҫаврӑнаҫҫӗ. Ҫак пӗтӗм ӑслӑ оборудование туянмашкӑн аякка кайса ҫӳремелле мар. Этонпа Термотроник фирмӑсен Шупашкарти дилерӗ пур. Горис пӗрлешӳ Энгельс урамӗнче 40-мӗш ҫуртра вырнаҫнӑ. Ыйтса пӗлмелли телефонсем 57 31 25 55 08 19.